Nyob zoo, hnub no coj nej mus ua si na. Coj nej mus ua si ntawm vaj paj, ntawm peb no kuj muaj cov paj zoo nkauj li no thiab. Zoo nkauj tshaj, no yog hauv nroog Phoos Xab Vam na. Hauv nroog Phoos Xab Vam zoo nkauj tshaj plaws, hnub no a kaj zoo nkauj thaum es yuav tsaus ntuj no lub sij hawm no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Tuaj mus ob leeg, aib pog ntawd twb ua ntej. Nws twb ua ntej tshuav kuv. Zoo nkauj tshaj plaws li os sab tid no. No ces ntsia ntsoov rau sab tom Thoob Hais thiab ntsia ntsoov rau sab tim lawv lub roob, lub roob huab cua, lub phu a kaj. Zoo nkauj tiag tiag. Nej ua siab ntev wb mam li mus tom lub vaj paj zoo nkauj os. Zoo nkauj tshaj plaws. Koj tuaj si puas lom zem os? Mus ua teb. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Tus koob pais kuv lawv koj qaib teg. Zoo nkauj tshaj plaws li os lawv, kuv xav nyob txog dab cas zoo nkauj zoo nkauj no. Koj tuaj mus dab tsi na? Kuv tuaj pab ua si os koj. Kuv tuaj ua si thiab, kuv de paj. Koj tsis nrhiav tes puas laus tseg. Tsis koj niam cem. Tsis koj mas cem. Koj tsis chim na? Koj tsis muaj koj cov Hmoob na. Muaj koj cov Hmoob na ces mus nqis lawv cov ntawd koj hnav. Koj thiav sab nram no. Zoo nkauj tag zog lawm. Tshiab tshiab koj niam. Cua tuaj qhov ntawd. Tshiab hos. Cov no cov neeg coob coob puag tod. Tshaj plaws. Ua li, tuaj ua si hauv Phoos Xab Vam no. Nyob zoo me noob, los nrog neb thaij duab ua si puas laib os? Neb nyob qhov twg tuaj? Tom xeev puag tom Meej Khu no. Thov thaij neb me ntsis video puas laib os? Tsis ua cas. Puas laib os? Koj lub npe hu cas? Maiv Xeem Vaj los? Nyob Meej Khu tuaj los? Puas tau muaj tus hlub thiab os? Yog koj muaj tsawg xyoo lawm? 21 xyoo ces muaj tus hlub ces tsis kam npawb xov tooj ua yom? Tsis ua cas, ua tsaug na. Tus noob sab tom neb ne, koj lub npe hu cas? Dawb xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Xyooj yom? Nyob Meej Khu tuaj ib yam los? Lub vaj paj no puas zoo nkauj thiab? Puas tau muaj tus hlub os? Puas yog koj muaj tsawg xyoo lawm os? Tseem kawm ntawv los kawm tiav lawm? Yog, ok. Zoo siab tau paub neb ob leeg os. Ua tsaug na. Peb tuaj mus ua si li no ces tab tom tuaj mus ntsib ob tug hluas nkauj ntawd ces los tsev, tab tom yuav los mus tsev. Tab tom los mus tsev zoo zoo nkauj, cua zoo nkauj tshaj plaws. Ua cas tuaj muab peb cov paj ua tuag tag li os, saib av no seb. Nyob zoo me nyuam hluas nraug, nej nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no. Nej nyob ntawm lub zos no thiab los? Thov thaij duab neb me me puas laib? Los xam phaj neb me ntsis ua si, ua video ua si. Ok, neb tus hnav tsho dawb dawb koj npe hu cas? Muaj tus hlub tij. Puas kam thov npawb xov tooj os? Muaj mas, cov hu muaj coob heev thiaj tuaj thov. Muab. Ok. Koj tus Facebook sau cas? Zoo nraug dhau tsam hluas nkauj sib txeeb. Ok. Ces muab koj tus npawb xov tooj los laiv os. Tsis dag tib. Ok, ua tsaug tus noob sab tom ne. Koj lub npe hu cas? Koj nyob lub zos twg tuaj? Los, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj yom. Zoo nraug saj Hmoob Vaj yeej zoo zoo nraug. Tsis ua tsaug li, zoo yeej zoo nraug tiag. Koj muaj tsawg xyoo los? Nug hnub nyoog mas thaj tsam tsis ntau tsis tsawg los nyaj ob xyoo. Ok, tab tom yog ho zoo nraug. Neb tuaj ua si no puas lom zem thiab? Tham ma das hnub no, ok, hnub no tsis tshav kub yom? Hnub no tsis tshav kub no thaij dab duab zoo. Tus hluas nkauj mas nrhiav hluas nkauj muaj coob. Ces neb puas tau yuav mus tsev thiab? Npaj mus yom. Ua si ib pliag tso mas mus ntsib cov hluas nkauj sab tod, hluas nkauj sab tod coob heev li. Hluas nkauj xyov puas au, au ces kuv mam nrhiav xwb mas hluas nkauj muaj coob os. Cas tsis coj tus hlub tuaj ua si thiab, paj paj zoo nkauj tag mus no. Mas nrhiav mas hluas nkauj coob heev li. Ces thov koj tus npawb xov tooj puas laib os? Muaj tus hlub as? Tsis tau, thov npawb xov tooj nrhiav hluas nkauj. Muaj cov neeg mas mam lawm. Tsis kam. Thov tus npawb los tau, thov tus lej los tau. Saib koj kam yam twg ces au yam ntawd. Thov tus lej los laib. Xaiv xaiv ntshe tsis yog, rov qab dua ib lwm ntxiv thiab. Ok, ua tsaug na. Coj hluas nkauj tuaj ua si. Hluas nkauj zoo nkauj heev, muaj coob coob os. Zoo nkauj tshaj plaws li os, cov chaw no sis lawv tuaj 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 kev du lug li. Tuaj ua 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 rau cov nroj no tsis muaj ib daim nplooj li na. Ok, zoo nkauj tshaj plaws li os cov paj no. Muaj los sab pem tib si lawm. Ua cas cov no paj zoo tag li. Ok, tuaj si coob tshaj plaws li thiab.